Tupermi ilaqqulersuutip Kaffeklubbi Ø tikeqaarput. Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa. Aallakaatitami kingullermi Tutuup toqunera tusarparput. Qimminnguakkuluk taanna qutsatiinnarparput. Taama naalliuteqartigaluni qimagummat. Uagut nammineerluta peqqaqaagut, sapernunerpulli suli tassa naanngilaq. Sapernunitsinni nerisassat nassataagut eqqartutsiarpagut. Aallakaatitami kingullermi KNI-minngaanniit pissarsiatta ilaat pissanganartumik imalik maannakkut aallaqqaatigissavarput, sumillu imaqarsimanera Juaap siulliulluni oqaluttuarissavaa. Tassami ilimaginnginniarlugit mamarsaatigivissorpagut aamma taanna 225 grammiinnannguugaluaq pingasuullugu agguariaratsigu imermillu arrortillugit siulimisut kissatassatut pisartakkatsinnik allaanerunngippoq, mamarluinnartuullutillu. Taamaalilluta taama inuulluutigallarujoorput, taannalu ateqarpoq K1000. Taanna nerisarput takusinnaasagut najoqqutaatunut assigiinngitsorpassuarnik akuugaavoq. Ajornartoorlunilu inuussutissaqqittuttut sanaasimalluni. Tassa kalorialipilorujussuuvoq, 225 grammi kaloria 1100 missaanniipput, taamaalilluta ammassattoriaratta kingorna taanna ilaatigut imilerlugu arrortillugu periaratsigu tamatta immikkut aamma tassa 350 kaloria sinnerlugit pissarseqatannguarpugut. Naggataatigullu aasiit aamma sukkulaatinguanik illulerluta tiitoriaratta maannamut kiagualaarnersuaq kisiat pivarput. Qujanartumik tassa tuperput unnersiutigisariaqarparput aamma. Tassa ussissuugami aammalu anorleraluaqisoq imatut napasoqarani takisuunik qaarajuttunngorlugit niunngartartunik imaattoqarami takisuunik slangiusaqarami tassa anorimi uppissinnaagunerani imatut qitulligaaginnartartuugami assorsuaq iluarpoq. Tassalu ippassaani silarlutillermat tamatta pingasuulluta anillalluta atortussat katersoriaratsigit tupittalu paarliusannguanut iliorarlugit maannakkut qiianartorsuugaluaq silatitsinnilu perluppujuinnaq. Uinequtaannaq naatsumik talinni uinequserluta ikiaqutaannaq kamillaanngaq kiagualaannguaq eqqissisimaarpugut. Taamaappoq tassa ilorrisimagipput massakkut aammalu kissartuliornialeraangatta ullaakkut iterluta taanna paarliusannguarput sullarsimasarami apummik saamigut tungaanilu imiisiimik taasavarput aputini manngertuni immernikuusarput taanna anillallannguaratta taamaallaat apummik piffigigaangatsigu tassa imermik aatsitsivigisarlugu igaarannguamut kissartuliorfigisarparput. Tuperput eqqartuleriaratsigu maannakkut isersimasatsinni ullut pingasussaat iluamik qimanneqanngitsoq atagu uanga ullumikkut qiterliugama issiavigisanninngaanniit takusinnaasakka oqaluttualaallarlakka. Kaaleeqqap eqqaarigaat qanai saviminiupput imminnut uilerussisarlugit ikkussuunneqarsinnaasut qituttunnguit peqittartut. Taakkulu avataatigut sisoraatinik aalajangersoriarlugu qilersoriaraangatsigu tassa qalequtserlugulu ilinnguaqalersarpugut siapilussuarmiluunniit ajukkunnanngitsumik. Sisamaatassatut naatsorsuussaagaluarluni inunnut amerlanerusunulluunniit atorneqarsinnaagunaraluarpoq imannak ungasiliarniarluni pisataqarpallaanngikkaanni. Uagut pingasuulluta oqattaaqqaratsigu Sisimiuni inikilaartutut takorloorsimagaluarlugu maannakkut sorpassuit toqqup iluaniipput. Ullut tamaasa imaluunniit tammaarnerit tamaasa nikittarpugut. Qiterliusoq saamiata tungaanut illikartarpoq saamerleq talerpillinngorluni tammaarnermi tullermi taamaalilluni nikittarluta. Uanga ulluni kingullerni qiterliusarpunga, tassa tammaaratta 20-ssaanik qiterliuffissara tammaarsimanerput tamaat inerput atortaratsigu. Massakkullu pisataa iluaniittut eqqartutsiassavagut. Siullermik atallaarsuagut qinnguanut ilisarpagut. Tassa tupertarpugut soorunami anori tunullugu. Atallaarsuillu pingasuusut toqqavissatsinnut attuutillugit ilineqariarpata, taava nallavissuit pullattartut inissereeraangata tuttut amiit pingasut qaanut ilineqartarput. Taavalu nammattakkat aamma saneraanut inissereeraangata iseraangatta isersinnata kamippaat sisoraatigut aamma eqquttarpagut kiisalu video assiliissutit allattaaviit allallu nerisassiornissatsinnut atorfissaqartitagut ikumasartoq, inga ikumasartoq immikkut toqqavilerlugu inissitaq. Taavalu kamillartertarluta kamigut sisorarsinnata atortakkagut anileraangatta assartakkagut aamma iluatungaanut ilillugit siataatungaanilu atortussat assigiinngitsut aamma piareersimasarlutik. Taavalu siniffipuut aamma inissinneqartarput atisagullu atunngisagut tamarmik aamma angalanitsinni atortakkagut piaraangatsigit tupermut ilineqartarlutik kiisalu aamma soorunami panersiisariaqartaratta allunaasannguamik panersiivissatut nivinngaaffissat atuaqqissaarlugit nivinngaasimavugut taannalu atorluarneqartarpoq alersit, natsat, aaqqatit allallu masassimasut panerserneqartarlutik. Kiisalu puigornianngilluinnartakkatta ilagaat aallaasit piareersimanissaat tassa qanoq ilisamik nannumik peqisarneqassagaluarutta imminut illersorsinnaaniassagatta. Toqqut iluani saperngunitsinni tamalaanik suliaqartarpugut, soorlu ullorsiutinut allarujoorluta. Taavalu atuagassaatinnguagut soorlu Namminersornerullutik Oqartussat ullorsiusiaat paasissutissanik assigiinngitsorpassuarnik, imalik siornarnisaq taanna paarlakaalluta atuaqattaarparput pingaartumik uani saperngunitsinni unnuakkut sininsa pilertaratta tassa anorimit siorsuk taavalu toqqup issulinnera nipitusarnermik siginni ajuleraangatta tassa taakku atuartarpagut aammalu taallat taakku aamma atuartarlugit immaqa kiisa tamaasa alanngaarsinnaanngulerpagut. Taavalu aamma atuagaraannguaq assaannarmik allagaq aamma taanna uteqattaarlugu. Taavalu saniatigut kiinnatsinni qerunnimernit nutserusaajutigalugit cremillattaarlugillu. Kukittaataa salillugit. Tassa tamalaanik suliaqaaluttarpugut oqaluttuaqattaallutalu assigiinngitsorpassuarnik qivittut kilitsissiat allarpassuillu. Assupilorujussuaq sulassaaleqinngippugut naak sapernutilluta toqqup iluaniiginnaraluarluta. Tassami Kaaleeqqap taariingaatut suliassaarunneq ajorpugut aamma atisagut kiluarsimagaangata mersortarpugut. Aaqqatigut kiluarsimagaangata natsalluunniit sumik iluarsaattariaqartut mersorisaavitigaluit ilat oqallattaartut tuernaavitigaluit akillattaarlugit. Naamik, taamaalilluta piffissaq sivisunaanngilluinnarparput naak sapernulluta toqqup iluaniiginnaratta immaqa taamatut takorloornanngikkaluartoq. Aamma nerisassatta suugaluartulluunniit allallu atortut soorlu patronit puuisa allagartaat assorsuaq misissorluarneqartarput, tassa nalunngilluinnarparput nassatagut suusut. Tassami. Nerisassannguit tiguaragatsigit tassa qanoq atsigisumik imermik akusariallit ilaanni qissimiinnarlugit ilikkagaaratsigit imermik qalaatitsiinnariarluta tassa imermik akulaaginnartarpagut ilaatigullu tarussatta ila kaageeqqat soorlu ima nalunngigaratsigit arlaat annerulaartumik pissagaluarpat tassa isigeqqissaartarparput agguaqatigilluangaaratsigit tamakku akunnattumik agguagassartallit. Ippassarlu piinsersuaq iluatsillugu aamma immikkut ittumik nerillualaarallarujuu tassa paarnattorattaasut panertunik. Taavalu saniatigut sukkulaatit taakku pisartakkagut aamma marloriaataagallutik inuulluarnavipput. Soorlu Juaap taagaa ilaannikkut poortat imaqartaramik akunnattumik pingasuugatta amerlanertigut sualuunniit pingasunngorlugu agguartarparput. Kaagigaannguarluunniit ataaseq pingasunngorluni avittariaqaleraangat isit eqqartuussisamaartut piareersimagaartut malinnaasarput arlaat anginerulaartumik tunineqallaarsorinagu. Tassami sequnnikunnguinut allaat agguarneqartarput. Naapertuilluarneq atorlugu tassa agguaasarpugut. Tassa maannamut qujanartumik suli naammagittaalliortumik erseqqissumik tusanngilagut naak immaqa ilaatigut mikinerulaamik pisoqarsorisaraluartoq. Taannartaa suli nassuerutigineqarsimagunanngilaq kisianni tassa naammagittaalliortoqarneq ajorpoq manna tikillugu qujanartumik. Piinsisiornerput immaqa pissanganarpianngikkaluarpoq. Allami piinsisiortarneq eqqarsaatigalugu kisianni pingasuulluta isumaqatigiissutigisinnaagunarparput ingerlaarusukkaluaqaluta tassami ingerlaarfissarput suli aajannarujussuummat. Taamaattoq manna tikillugu silami peqqutaarluta naammattoortakkagut arlaannattaluunniit taaqqugassutigalugilluunniit nikalloriartuutiginngikkai nikalloriartuutiginera manna tikillugu sila peqqutigalugu akunnattoorutigisartakkagut arlaannattaluunniit akunnattoorutigisarlugit malunnartinngimmagit. Tassami. Aamma immaqa soorlu akornutitut eqqartulissagaluarutsigit asuli uagutsinnut nikallersaataannaasussaassapput taamaammallu qiimmassaatigiinnarniaannartarparput ingerlanissatsinni siuapallakkumagaluarluta oqaannartarluta neriulluta. Taamaattunik annertunerusumik naammattueqqinnginnissarput kissaatigigaluarlugu. Aap, ippassaq oqaraluarpugut, ippassaq unnukkut. Tassa sila anorlinnginnerumaassappat ullaakkut ingerlaqqinniarluta kisianni ullaaq sigineraluarsimalluta ullaassaq iterpugut aasiit pujuinnavilluni persertoq ingasatseriaannarsimalluni. Tassa allatut ajornartumik naammagittaannartariaqarpugut silap pitsanngornissaa, pitsanngornerunissaa utaqqillugu. Neriussaagut tassa aqagu jumaartoq. Taamaalilluta ingerlapallanniassagatta. Tassami aasiit taanna isumaqatigiilluta taasartagarput uterfiginnassagunarparput tassa uagut piumagaluaqisugut sila kisimi oqartussaasoq. Taamalu oqarigaangatta oqartarpugut silaqqissippat aatsaat iluamik sukasimaassuugut. Ilumoorpoq taanna tassa oqartarpugut silaqqissippat ingerlasarnerput sinnerlugu ingerlanniartariaqassalluta tassami manna tikillugu ullut kinguartuarutigut arlalialuugamik anguniassagutsigillu ingerlalluarnerusariaqarluta silaginnerani. Aamma taakku piniartut naapitassagut persaqqutissanngikkutsigit ingerlalluarniartariaqalissagatta. Aammalumi massakkut sapaatip akunneri pingasut sinnilaarlugit ingerlaarsimaleratta Soorunalumi taqussagut ikiliartorlutik maannakkullu aamma ataatsimik qimmiiaarsimalerluta. Nassataassagullu ikiliartorlutik naatsorsuutigaarput pinngitsoorsinnaasagut atorikkagullu iluaqutsigullugit oqilisariarutta ingerlaarnissatta sinnera sukkatsikkaluttuinnartumik silamik apummillu akunngutaartunik ingerlasinnaanngorluta, tassami malugisinnaagatsigu sapaatip akunnerisa pingasut ingerlaneranni assupilussuaq aamma uagut silamiittuaannarattami assoorusaartuaannarlutalu qasuaallinerullutalu suli sivisulaartumik akiuunnissatsinnut piukkunnarsiartorta. Taamaappoq malunnarsiartorpoq tassa immaqami aamma sanigoriartoriaratta qasuaalliartorlutalu ullormut maani nunaquttat akunneri qulit sinnerlugilluunniit ingerlagaluaraangatta iluamik qasunermik malugisaqarneq ajorpugut. Taamaallaat taakku qimmit malunnarsigaangat tassa unittariaqartaratta. Tassa maannakkut piinnarsiappaat unnuppoq aqqaninngulerluni mumipajaarnikuugattalu imaaliallaannaq sianernissarput imanarpallaanngilaq, qularnanngilaraasiit sininnialersinnata Olsenimik ataasiaqqalaassasugut immaqalu aamma tinnguamigaasiit neersilaqqaarluta aatsaat eqqissinialerumaarluta. Silagitsillugu ingerlaraangatta naak unikulanngikkaluaqaluta unitsiarnissinni imaluunniit unnukkut eqqissigaangatta qassinimmi taava taasarparput nunarsuaq sinigarput alianaallunilu alutornangaarmat tupinnartortaqangaarmallu maniilarsuit siornatigut takorloorsimanngisaannakkat kangerlussuit ilummut tungujalaartuinnaat nunarsuaq nalunagu avannamut avaleqanngitsoq Qalasersuup avannarliup tungaanut ullut ilaanni silagissuaq tupinnaannartumik ersarissoq. Tamakku isigileraangatsigit ilaannikkut eqqaanngitsoorneq ajorpugut, immaqa taamaanna ilaquttanut ikinngutigut nalunngisanullu takutilaallaraanni neriussaagullu ukioq naatinnagu apuulluarsimalerutta tusagassiaatigut takusassiaatigullu aamma takusatta ilamininnguit misigisattalu ilaat ingerlateqqilaarsinnaajumaarlugit. Tassa kissaapput taanna eqquuppoq. Ukiortaaq 1992 ingerlatilaalersoq Københavnimi kalaaleq radiomi driftsteknikeriusoq Sika Abelsen Danmarkimi suligallartillugu radiokkut immiussagut allagatassatut nutsersinnaanngorsimagatsigit tusagassiaralugit. Ullut sisamat sapernereerluta maajip 21-anni ullaakkut iterpugut siniminersinnarluta suli anorsaartorsuugaluarluni ersimisimasoq. Aallarusulersimaqigatta pisatsersorsinnarluta avannamut aallaqaagut. Aallatsiaannartuunaasiit ersikkunnaarpoq, kisianni sissap sinerpiaa atuaratsigu saamiatungitsinni nuna pukkitsoq sinerlugu talerpiatungitsinnilu maniillat ersiallattartut najoqqutaralugit ullorsuaq ingerlaarpugut. Ulloq naavillugu iluamik isigisaqarpianngikkaluarluta assoraluartalu maniillat attunngisungaannarlugit ingerlaarsinnarluta tammaaratta sikuinnarmi sinissinnarluta aqaguani avannamut aallaqqippugut. Ersinnginnera pissutigalugu avaqqutingaatsiarsimalluta malugilerparput maniillanut aamma pulalerluta, kisianni qujanartumik sivisuallaanngitsumik anigorniarsinnarlugit unnuukkaatigut ersarissaqisoq timmut aallarpugut. Sunaaffalu nunatsinni qeqertat ersittuinnartut avannarlersaat angugaluttuarlugu. Qeqertaq Kaffeklubben Ø 1921 aatsaat iluamik nassaarineqarluni atserneqarpoq, tassa Lauge Kochip ilisimasassarsiorluni angalanermini paasisimammiuk qeqertaasoq taamannak atsersimammagu. Kaffeklubbimik ateqarnera pissuteqarpoq. Ukiut 1800-kkut ingerlasimalersut Københavnimi universitetimi ujarassiuut suliffianni ilisimatuut sapaatip akunneranut imaluunniit qaammammut ataasiarlutik ataatsimeeqatigiittarsimagamik imminnullu ataatsimiittarnitik taaguuteqartillugit kaffeklubbimi ilaasortat ataatsimiittarnerannik Lauge Kochilu ujarassiuujugami ataatsimeeqatigisartakkanik eqqaallugit qeqertaq taanna taamatut atsersimavaa. Maannakkullu aallakaatitami uani qeqertap taassuma kalaallisut ateqanngitsup kalaallinik siullerpaamik inussiorfigineqarnera tusassavarput. Tingianngitsumik qaalertariaqassaaq. Suu, angisuumik. Aamma illuanut saatillugu ila. Ilaartugassaqalerpugut. Ujarappalaaq tusarnaavarput nunatta avannaarpiarsuaninngaanneerpoq. Nunatta nunavittaata avannamut isua Kap Morris Jesup ukioq 1968 tikillugu, tassa 1900 ukioq eqqorluarlugu Robert E. Peary maaniimmalli ukiorpassuarni isumaqartoqarsimavoq Kalaallit Nunaata avannamut iserpiaatassaasoq Kap Morris Jesup. Kisianni ukiuni kingullerni tassa 1968-imi misissuilluarnertigut atortorissaaruteqarluni taamanikkulli paasineqarsimavoq qeqertannguaq nunavimminngaanniit 2 kilometerit missaannaanni avasitsigisumiittoq, Kap Morris Jesupiminngaanniit 30 kilometerit kangilliulluni avannarliulaartoq tassaasoq nunatsinni nunatat qeqertat ukioq kaajallallugu takussaajuaannartut avannarlerpaartaat. Taannalu 1921-mi Kochip ilisimasassarsiorluni angalaarnermini taamanikkut ilisimasassarsiorneq qallunaat Kalaallit Nunaannut pineranninngaanniit ukiut 200-nngorlugit nalliuttorsiornermut atatillugu angalanerani taanna qeqertannguaq tikinneqarsimavoq. Tassa taamanikkut aatsaat paasineqarsimammat tunoqqunneqarnermigut qeqertaasoq. Taavalu Kochip atsersimallugu Kaffeklubben Ø. Imaanngikkaluarpoq ilisimaneqartuni taanna nunatsinni avannarlerpaartaasoq, tassami qeqertarannguaq 1979-imi uuttortaasut nunat assiliortut pasitsaallugu ornissimasaat maanngaanniit 1300 meterit sinnilaaginnarlugit avasinnerusoq Uutaap Qeqertaanik taaneqartartoq nassaarineqarsimavoq sumiiffissinneqarlunilu. Kisianni taanna imaaliallaannarlugu nanisassaasimanngilaat, tassami 30 meteritut takitigaluarluni portunerpaartaa immaminngaanniit meteriluunniit inorsimammagu. Uagullu ippassaq maajip 22-anni unnukkut qulingiluanut maanga pigatta unnuap ilatsiarsua qinaarimagaluarparput nassaarinaguli, tassami sikkoriinnarsuuvoq maniilanillu ulikkaarluni. Uaguinnaanngillalli aamma sioqqulluta qimusseqatigiit Siriusikkut ujartarsimagaluarpaat inussinnguamilu allagani takusinnaavarput aamma iluatsitsivallaarsimanngitsut. Aallakaatereerparput Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa qulequtaqartoq Nunatta avannaarpiarsua. Immikkoortut arfernat aallakaatipparput. Immikkoortut arfineq-aappaat.